Lač jăk Aê Diê, ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi soh drei. Dơ̆ng kâo pơyom mă liu, wah lač pŏk tơlơi kơtư̆. Kâo kơkuh bơni Ơi Adai, Pô pŏk tơlơi khăp, Pô pŏk tơlơi pap, Pô pơplih pih pơsar kơ mơdrao tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang ayŏng adơi neh wa gơmơi, mơ̆ng guah anai jing hrơi Sabat, hrơi hiam klă, hrơi kơkuh pơpŭ Ih, gơmơi rai pơnăp Ih mơ̆ng anai blung hlâo, Ih pap brơi kơ pô, wơ̆t rĭm čô gơmơi, hơdip lŏn ala anai. Wơ̆t ƀing jing yua tơlơi sat tơlơi tơnap, tơlơi păt, tơlơi tŭ, Ih ƀuh, Ih thâo, Ih păng tơlơi anai. Anŭn Ih pô ñu lăm lơi Ih, tơdah yom păn Ih, Ih rao hĕ hlâo kơ mơnă tơdah Ih kơkuh pơpŭ, yang ba yang klă, yang dŏng mơnă Ih. Mơ̆ng anai Ih pô ăt dŏ mbĭt mơ̆n kơ phung, kơ phung adoh, phung wah ai, phung čơđai, phung laha, gơmơi kơ phung rao, kơ phung pĕ brŏ, pĕ đon, yang Ih păng, tơlơi adoh, yang Ih ang, ang Ih, ang pah. Sang pŭ mĕ pŭ ñu dŏ hơdip kơ abih bang kơpul adoh. Kơ abih bang phung djru đaŏ Ih rai hơgŏ hơbĭt, čang gơmơi prăp pre pran jua tơlơi hơdip gơmơi nao pơ anăp Ih, dŏ pơhiăp Ih pran jua tơlơi hơdip. Kơ prăp pre, yua tơlơi hiăp Ih jing tơlơi hiăp Ih gơmơi. Čang ngă kơ anai Khua Yang. Anŭn dŏ hơdip ding kơna pha pơhiăp, yua tơlơi hiăp Ih jing sa tơlơi gleh, tơlơi mơyang, tơlơi dưi Ih pô pha brơi kơ tơlơi hơmâo anai. Tơlơi ƀơ̆ng jơlah bah ôh tơlơi mĭn, amăng abih bang tơlơi ñu pơhiăp, čang tơbiă mơ̆ng pô. Ñu jing djru gơmơi, ơ Ơi Adai Khua Yang, ñu hơget. Mơ̆ng anai ăt Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, tăp năng ayŏng adơi neh wa gơmơi, ñu ƀun lăm tơlơi ruă ruăm, yă, tơm ruă yă brơi Ih pô suaih kơ ñu Khua Yang. Mơ̆ng thâo gơmơi nao tơlơi rŭng run, mơ̆ng bruă yang sat Satan, Yêsu Krist. Kâo iâu laĭ Ih hơơč ană Pô Pơklaih gơmơi Yêsu Krist. No, I already got these. Yeah. Andrew, go. That's you when you. No, that's you. That's me when I'm done. That's literally me when I'm done. Bella, Bella. Girl, I don't got money. Bella. Okay, I can go find my mom. I'm gonna play outside. Get down, Minecraft, Minecraft. Among Us. Yeah.